Halo semuanya, balik sama gue, Luis di Kireng tadi. Jadi di video kali ini gue ingin memberikan rekomendasi barang-barang yang wajib. Sebenarnya bukan wajib sih, ini lebih tepatnya kayak barang-barang yang mungkin bakal berguna kalau misalnya kalian punya dan kalian lagi pakai mechanical keyboard gitu. Jadi sebenarnya kalau dibilang wajib, enggak juga gitu. Karena ini sifatnya opsional lah, kalian bisa beli atau enggak ya itu terserah sama kalian. Cuman ini mungkin bakal berguna buat kalian aja kalau misalnya kalian pakai mechanical keyboard. Oke, jadi yang pertama, barang yang akan gue rekomendasiin itu adalah barang yang paling basic yang harusnya kalian udah langsung punya kalau misalnya kalian udah beli mechanical keyboard. Yang pertama adalah ini. Kamera kedua kelihatan? Ini namanya keycap puller. Ini sebenarnya barang yang harusnya udah kita punya kalau misalnya kita beli yang namanya mechanical keyboard. Karena kalau misalnya kita beli keyboard biasanya itu udah langsung ada. Cuman nggak semua mechanical keyboard itu mengincludekan keycap puller yang bahannya dari wire kayak gini atau dari kawat lah. Karena biasanya itu beberapa keyboard yang mungkin zaman dulu atau mungkin sekarang juga mungkin di keyboard yang harganya terjangkau itu biasanya masih pakai keycap puller yang bahannya plastik. Dan kenapa gue nggak rekomendasiin pakai keycap puller yang plastik? Karena keycap puller yang bahannya plastik itu bisa bikin keycapsnya di samping-sampingnya itu jadi lecet gitu. Jadi kenapa gue menyarankan pakai yang wire kayak gini supaya ya keycapnya lebih aman dan terhindar dari lecet. Nih gue contohin aja. Caranya gampang, tinggal ditarik set. Nah udah, nggak ada lecet-lecetan di keyboardnya karena dia kayak apa ya, melewati bagian samping-sampingnya dan dia tuh nariknya dari bawah si keycapnya ini. Jadi nggak ada lecet sama sekali. Kurang lebih seperti itu. Nah selanjutnya setelah keycap puller yang seharusnya kalian semua juga udah punya, selanjutnya gue akan merekomendasikan switch puller. Nah switch puller ini kenapa jadi rekomendasi gue, karena sekarang sudah banyak keyboard yang apa ya, hot swap. Jadi gue menyarankan si switch puller ini gitu supaya kalian bisa ngangkat switchnya lebih gampang. Dan biasanya switch puller yang datang dari keyboard itu biasanya bahannya itu dari besi kayak gini doang. Nah sebenarnya gue sebenarnya kurang merekomendasikan switch puller yang modelnya kayak gini karena dia tuh agak susah nyambut ya karena terlalu sempit. Gue mungkin lebih rekomendasiin yang modelnya tuh kayak yang kayak pinset itu tinggal dicabut doang, nanti kalian bisa lihat nanti ya gue kasih gambarnya kurang lebih kayak gimana. Nah kalian mungkin bisa pakai yang kayak gitu supaya nyambut switchnya lebih gampang dibandingkan pakai yang dari bawaan keyboard kayak yang bisa kalian lihat di depan sekarang ini. Nah selain itu sebenarnya kalau gue juga sebenarnya punya nih sebuah switch puller dan juga keycap puller jadi satu 2-in-1 gini lah. Nah ini sebenarnya yang ini tuh cukup enak juga. Gue lupa ini dapat dari keyboard apa, kayaknya dari Noir deh kalau nggak salah, gue juga lupa. Pokoknya ini salah satu hack atau salah satu opsi keycap campur switch puller yang bisa kalian beli. Dan ini cukup enak sih untuk nyabut untuk nyabut keycap gampang dan nyabut switch juga harusnya gampang. Nah ya bener. Nah ini gue lebih rekomendasiin dibandingkan pakai switch puller yang kayak gini karena dia panjang gitu dan kita tinggal pencet doang kayak gini, set tinggal dicabut dari samping terus udah ketarik nanti switchnya. Jadi pakai yang kayak gini lebih gampang, atau mau yang terpisah juga nggak apa-apa kayak yang tadi gue kasih fotonya. Nah barang selanjutnya yang ingin gue rekomendasikan itu adalah switch opener. Nah switch opener ini berguna buat kalian kalau misalkan kalian pengen ngeloop keyboard. Kalau kalian pengen tahu cara loop keyboard, caranya ada di kartu yang ada di atas, kalian bisa nonton. Nah si switch opener ini berguna buat kalian kalau misalkan kalian mau tadi pertama loop, atau kalian pengen iseng, kalian nggak pengen loop tapi kalian pengen tahu dalemannya si switch itu kayak gimana, kalian bisa pakai yang namanya switch opener kayak gini. Nah ini sebenarnya gue bisa ngerekomendasiin dua jenis ya. Ini yang pertama ada yang bahannya dari resin, ini lebih murah sih, ini harganya kalau nggak salah cuman gue beli tuh 50 ribuan doang gitu, jadi emang nggak mahal. Terus kalau yang besi kayak gini nih gue lupa, ini gue kalau nggak salah dikasih dan harganya tuh kalau nggak salah sekitar 100 ribuan deh. Gue kurang tahu, nanti akan gue taruh link pembeliannya semuanya dari bawah jadi kalian gampang mau belinya. Dan untuk ini switch opener, gue sih so far pakai yang resin ini nggak pernah sampai patah sih. Gue nggak tahu juga. Ini gue memang pakainya nggak begitu sering karena ya gue sekarang pakainya yang besi ini karena kebetulan dikasih sama teman gue. Nah ini harganya murah ya, tadi ini sekitar 50 ribu, ini sekitar 100 ribuan lah yang bagusan. Kalau kalian pengen yang murah sebenarnya juga fungsinya sama-sama aja sih.
Ini lanjut, kalau untuk keycap puller sama si switch puller tadi harusnya harganya murah. Nanti pokoknya biar lebih gampang kalian bisa cek di deskripsi, nanti semua link pembeliannya akan gue taruh di sana. Nah, barang yang selanjutnya ini sebenarnya udah pernah gue rekomendasiin, cuman gue sekarang lebih akan ngerekomendasiin yang versi lebih bagusnya. Nah, ini gue akan rekomendasiin kuas untuk kalian bisa loop keyboard lebih enak dan lebih gampang lah ibaratnya. Nah, di sini gue akan rekomendasiin kuas yang mereknya itu Lyra Giotto yang ukurannya 1, yang flat ya, supaya untuk ngeloop switch itu lebih gampang. Jadi kenapa gue rekomendasiin ini, karena dia itu ujungnya flat, jadi untuk ngeloop switch itu harusnya lebih gampang. Terus ini harganya juga murah, cuman sekitar, ini gue belinya di Gramedia, cuman sekitar 10.000 atau 11.000. Sebenarnya kalian bisa nemuin yang lebih murah lagi, kalau nggak salah di Tokopedia atau Shopee gitu, harganya cuman sekitar 9.000 lah, nggak nyampe 10.000, itu kalian juga bisa dapetin. Atau kalau kalian pengen kuas yang lain yang lebih murah, sebenarnya terserah kalian, cuman gue nyaranin yang bentuknya flat supaya ngeloopnya itu lebih gampang dan lebih rapi aja gitu dibandingkan pakai yang rounded. Karena kalau pakai yang rounded kayak yang gue pakai sebelumnya itu agak susah, karena dia kadang suka bleber-bleber gitu, terus kadang bulu-bulunya itu kadang suka mencong-mencong gitu ya. Jadi agak kurang enak. Kalau misalnya kita pakai yang flat, semuanya jadi lebih enak aja gitu kalau misalkan dipakai di loop keyboard, jadi lebih merata aja gitu. Nah, selanjutnya tadi yang flat itu ini gue rekomendasiin buat kita bisa pakai untuk ngeloop switch aja, karena lebih enak dan lebih presisi gitulah. Dan sementara gue rekomendasiin yang bentuknya rounded atau bulat gitu untuk kita bisa ngeloop stabilizer, karena kalau ngeloop stabilizer kayaknya lebih gampang pakai yang bentuknya rounded. Dan ini gue belinya yang Lyra Giotto juga yang ukurannya 1, jadi kecil. Dan ya kurang lebih itu untuk kuas. Kalau misalnya kalian pengen loop, gue rekomendasiin si Lyra Giotto yang ukurannya 1 kayak yang gue beli ini. Nanti tenang aja, semua linknya akan gue taruh di deskripsi. Nah, selanjutnya ini mungkin lebih ke aksesoris biar apa ya, biar lucu aja. Dan ini sebenarnya bakalan lebih berguna kalau misalkan kalian punya banyak keyboard, atau ya kalau kalian pengen pamerin keyboard kalian di meja, ini mungkin bisa bagus buat kalian. Nah, ini adalah sebenarnya lebih tepatnya itu adalah tablet stand nih ya. Second cam kelihatan? Ini sebenarnya lebih kayak tablet stand gitu untuk naro iPad, naro Galaxy Tab lah segala macam nih, sebenarnya pakai alat ini. Dan ini harganya tuh murah banget, cuman gue beli itu sekitar 15.000. Nanti linknya di bawah, kalian bisa cek aja. Nah, kenapa tablet stand ini bisa jadi stand keyboard? Ya kalian lihat aja, ini gue praktekin nih. Jadi tuh dia ada kayak sekatnya gitu di samping buat naro tablet sebenarnya, cuma kalau taruh keyboard juga bisa. Nah, kan cakep jadinya. Jadi bisa buat jadi keyboard stand. Nah, di second cam gue nggak tahu kelihatan apa enggak. Nggak kelihatan ya, pokoknya di depan situ lah harusnya kelihatan. Nih keyboard stand berguna buat naro keyboard buat dipamerin di meja aja. Nah, sini sebenarnya keyboard stand ini juga udah sering gue pakai kalau misalkan gue lagi review keyboard, karena kalau kalian nonton review keyboard gue yang sebelumnya ada keyboard yang lagi berdiri kayak gini. Nah, itu gue berdiriinnya di tablet stand ini yang harganya cuman 15.000. Nah, nanti ya pokoknya kurang lebih kayak gini lah ya fungsinya. Sebenarnya nggak banyak, cuman buat ya mamerin keyboard, dan enaknya dia bisa dilipat jadi compact. Terus kalau kalian punya tablet atau iPad, ya kan juga bisa pakai si stand ini juga selain jadi keyboard stand. Nah, barang yang terakhir ini adalah bisa dibilang wooden wrist rest nih. Kalian bisa lihat, ini wooden wrist rest, bahannya kayu. Nah, ini di second cam kelihatan ya. Ini gue beli harganya itu sekitar 100 ribuan lah, kalau nggak salah 125.000. Ini gue belinya dari Woodcraft, dibikinin sama dia. Nanti seperti biasa di deskripsi kalian bisa cek aja. Sebenarnya yang bikin wooden wrist rest ini juga banyak, bukan si Woodcraft doang, cuman ya kalian bisa cari aja yang paling deket sama rumah kalian atau daerah kalian itu apa, kalian bisa bikin wrist rest sendiri. Nah, sebenarnya gue beli wrist rest ini sebenarnya cuman iseng aja sih, karena gue tahu bahwa diri gue tidak bisa menggunakan wrist rest karena bikin tangan gue cedera gitu. Cuman intinya sih kalau pakai wrist rest ya gue nyaranin untuk digunakannya untuk sesuai namanya, wrist rest. Jadi memang untuk mengistirahatkan si pergelangan tangan kita doang gitu. Ini gue kasih contoh ya. Nah, nih, gue tau di second cam kelihatan nggak? Kelihatan kan? Nah, pokoknya kalau pakai si wrist rest ini, kalau bisa terserah mau dipepetin kayak mau dijauhin, terserah. Kalau gue biasanya gue sukanya dijauhin. Kayak gini, terserah preferensi masing-masing aja. Nah, cuman kalau misalkan pakai si wrist rest ini, gue saranin kalau lagi ngetik pergelangannya jangan ditaruh gitu, karena
buat rest. Jadi ibaratnya habis ngetik set, ditaruh tangannya di sini biar nggak kejauhan sama si keyboardnya. Jadi kalau misalnya kita lagi ngetik, tangannya jangan ditaruh di sini. Jadi ini gue kasih contoh aja ya. Ya, pokoknya gerakan tangan kalian tuh jangan kayak gini lah, karena nggak bagus buat si pergelangan tangan. Nanti bisa kena carpal tunnel syndrome. Jadi kalau misalkan mau pakai wrist rest ini, sebisa mungkin tangan kalian tuh ngambang juga. Jadi mau gerak kemana-mana tuh nggak nyangkut ke si wrist rest. Jadi kalau misalkan ya pakai wrist rest, pakainya cuman buat mengistirahatkan si tangan aja gitu. Ngetiknya jangan sambil nempel tangannya, karena nggak bagus buat pergelangan tangan. Intinya seperti itu. Dan harganya ya murah lah ya. Sebenarnya untuk bahannya sendiri ada banyak kan, yang bahannya kayak sponge gitu, harganya cuma 100 ribuan, lebih murah sebenarnya banyak. Cuman ya gue merekomendasikan sih yang kayu ini karena bagus aja gitu, bahannya kayu dan bahan foto banget lah gitu ibaratnya, karena sering gue pakai juga buat komposisi video gue gitu. Jadi ya kurang lebih seperti ini. Oke, jadi kurang lebih seperti itu tadi ya, 5 barang rekomendasi aksesoris mechanical keyboard yang wajib kalian miliki. Sebenarnya nggak wajib lah, ini sifatnya semua opsional. Kalau kalian mau beli atau nggak beli terserah kalian aja. Cuman mungkin barang-barang yang gue rekomendasi ini bisa jadi berguna buat kalian. Jadi semoga kira-kira barang ini bisa bermanfaat, dan sebenarnya masih ada barang-barang atau aksesoris keyboard lain yang bisa gue rekomendasiin. Cuma nanti akan gue bikin di part selanjutnya kalau misalkan ada ya, nanti akan gue coba, karena masih ada sleeve, terus masih ada tutupan inilah. Pokoknya nanti akan gue bikin di part selanjutnya kalau misalkan memang ada 5 lagi ya. Dan kalau misalkan kalian pengen ngasih suggestion ke gue kira-kira mau barang rekomendasi apa lagi, silahkan kalian drop di kolom komentar di bawah. Kalian pengen gue ngasih rekomendasi barang apa aja. Dan sepertinya itu aja yang bisa gue bahas untuk 5 rekomendasi barang aksesoris mechanical keyboard yang bakal berguna buat kalian. Jadi seperti biasa, kasih tau gimana pendapat kalian di kolom komentar di bawah. Like dan share jika bermanfaat, lalu follow semua sosial media kami di Facebook, di Instagram, dan join komunitas kami juga di Discord dan juga Open Chat. Semua linknya ada di deskripsi. Yang terakhir, jangan lupa untuk subscribe. Gue Luis dari Kerang Tadi. Sampai jumpa di video berikutnya.